Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw KBC Kasa dap kaw nna woi awn ai laika sasana sara shalat sharin hpawng hpe May shata 18 ya shani kaw nna May shata 30 ya shani du hkra KBC Bawngring Teaching Center ake kaw galaw la lu sai lam na chye lu ai. Ndai sharin shara ni gaw KBC kaw nna lit la nga ai Hkahku mung ginwang kata na hpaji jawng 11 madung dat nna, dai ning na jawng lung ladaw sa du ap nawng na sharin shara ni re lam mung magam gun langai tsun ai. KBC Kasa kabu gara shiga kaw na, ai Kasa sasana kaw na, Kasa kaw na yu taw nga ai jawng 11 dai kaw sa du sharin na matu Hkahku de madung dat nna le i, madung dai de e na sa du sharin na matu jawng sara sarama ni hpe training jaw taw ai re ai. KBC laika sasana sara shalat hpawng hta KBC shangwang kata ginwang buga shagu de na ap nawng sharin shara ni marai 30 sa du sharin hkam la sai rai nna, Hkahku mung sha n-ga kaga sharin shara yak hkak ai shara ni de mung ap nawng sa wa na re lam na chye lu ai. KBC Kasa dap kaw nna laika sasana sharin shalat ai masing hpe shani shagu galaw nga ai rai nna, ya galaw ai sharin shara shalat hpawng gaw 25 lang rai sai lam na chye lu ai.